E, to bizin koz ar to frer Raquel, ta pe rod bat Darren. Hein? To bizin koz ar Raquel Jolicoeur. Me li fer bilan Raquel, gogot. Hein? Ki to le li fer? Ba, li bat Darren, Darren inpe frazil, frazil, ta. Gagn sa pwin, gagn sa pwin Raquel la dan figir, pena leve sa. Raquel bizin kas so likie. Kan dimoun fer bilan, bizin kas likie. Ti to lame, kifer to pe met to lame la, twa? Ah, bizin tini ar gogot la pou li parle la. Non, to pa sagrin Darren, ta, li gagn kout pwin, li tonbe, pa leve. Non, bizin bat pilon Darren la, mwa, mwa. Darren enn zom sa gogot la, li. Li enn zom pitin. Ki li ete? Li enn zom pitin. Montre to figir, dia. Li enn zom pitin. Mwa, mo pe dir, li enn zom pitin. To les to pou dir parey la? Darren, gete. Enn bon piti koumsa. Ah bon. Li enn bon piti, li pa enn bon piti. Li enn pinon, li mem li pa kone kot so kwin ete. Li tant li pankor kone kot pou swa trouve, swa dan Katolik, swa dan Laskar, swa dan Malbar, swa dan Madras. Li deside ki anvi. Enn Laskar ki pe dir sa, seman la. Wi, enn Laskar ki pe dir. Mo pa kominal, mwa. Pa kominal, de falou, mama, mo pa kone ki ou ete. Ti mama, ou net kopi, mama.